41 días sin competir era sacar este partido adelante, que bueno, el resultado ha demostrado que ha sido fácil, pero bueno, había que sacarlo, que lo importante era los 3 puntos, ¿no? Sí, a ver, desde el principio de semana sabíamos que iba a ser un partido difícil, que nos lo iban a complicar. Bueno, las cosas han salido bien desde el inicio y bueno, yo creo que el equipo puede estar contento del trabajo que hemos hecho y sobre todo después de llevar tanto tiempo sin competir y con tanto aplazamiento de partidos, yo creo que el equipo ha dado una muy buena imagen. Además, el estado físico no se ha notado mucho, que es que no ha sido 41 días sin entrenar, porque se ha entrenado, pero no con una continuidad, jugadores que por enfermedad no han podido estar y bueno, pues el equipo físicamente ha demostrado que está bien. Sí, ahí se demuestra el trabajo del cuerpo técnico que bueno, que nos tiene puestos a punto en los entrenamientos y bueno, luego se demuestra en el campo que damos buen fruto de ello. Bueno, lo personal, regresaba después de mucho tiempo, además una posición que no tenemos visto esta temporada, que sabemos que has jugado ahí. ¿Cómo te has encontrado? Bueno, al principio pues sí que es verdad que me he sorprendido, pero bueno, yo es una posición que siempre he jugado ahí por delante de la defensa, de 6 y bueno, muy cómodo y sobre todo, a ver, con los compañeros que tengo siempre todavía es más cómodo jugar. Te lo ponen fácil y bueno, aprendiendo cada día seguramente que pueda hacer las cosas mejor. Bueno, ahora viene un calendario otra vez complicado. Esperábamos que con el inicio de este año no tener partido sábado, miércoles o domingo, miércoles como al inicio de la primera vuelta, pero otra vez volvemos a jugar miércoles contra el Ávila, luego tendremos a la Arandina, tendremos al Jofite Leonés. Bueno, calendario cargadito, pero calendario donde el Guijuelo, si saca esos partidos adelante, da un golpe sobre la mesa. Sí, eso lo hemos hablado durante toda la semana, sí, que es un mes importante para nosotros. Ya dejamos atrás el jugar miércoles-domingo, pero bueno, el tema de la pandemia que sigue todavía a día de hoy, pues nos hace volver a la rutina de miércoles-domingo y bueno, yo creo que sí, que es lo que dices, que puede ser un golpe encima de la mesa el sacar los partidos adelante este mes.